Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕфсӕддон пъӕлицӕйӕгтӕн ӕмӕ ӕфсӕддон автомобилон инспекцийӕн сарӕзтой тактикон сӕрмагонд ахуыртӕ. Операцийы рӕстӕг агуырдтой давд хӕдтулгӕтӕ Цӕгат Ирыстоны. Ахуырты рӕстӕг цыма автомобилон паркмӕ ӕрбабырстой террористтӕ ӕмӕ аскъӕрынвӕнд скодтой ӕфсӕддон хӕдтулгӕ. Уый фӕстӕ дзы минӕтӕ бавӕрдтой, цӕмӕй материалон ӕгъдауӕй фылдӕр зиан ӕрхӕссой. Ӕфсӕддон пъӕлицӕйӕгтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауы дзӕнгӕрӕг куы фехъуыстой, уӕд афоныл бакуыстой. Ахуырадон ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕппӕт мӕнг террористты дӕр фесӕфтой. Уымӕй уӕлдай ма ӕфсӕддон автомобилон инспекциимӕ иумӕ бакуыстой ӕрбабырсӕг знӕгты ӕмбӕлгӕ ранмӕ бахӕццӕ кӕныныл. Уыимӕ сӕрмагонд автомобилон техникӕйы руаджы. В рамках подготовки Кавказ 2009 ӕфсӕддон ахуырты фӕлгӕты аразӕм иумӕйаг тренировкӕтӕ ӕфсӕддон пъӕлицӕ ӕмӕ ӕфсӕддон автоинспекцийы службӕгӕнджыты хсӕн. Сгарӕн агурӕн мадзӕлттыл архайӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахуырты сӕйраг нысан цы у, ууыл хорз бакуыстам. Ӕфсӕддонтӕ практикӕйы хуызы базыдтой бирӕ ногдзинӕдтӕ. Ахӕм ахуыртӕ аразӕм ӕппынӕдзух.